Ua li na cov hluas na peb yuav ntes tsuag, kuv kawm tau no ntawm YouTube lug na. Ua tsaug cov me ntsa paub qha. Koj muab thua li peb pawg zaug coj lug pais kom peb plab ib sab ne, koj muab lug ob thooj kom nws ntev no. Ces koj muab peanut butter tso ntawd, peanut butter, koj lug ib sab xwb, sab cov qhuav qhuav. Ces koj cug lub thooj no, lub thooj ntawd yog tsis sab txog tab sis kuv tso xwm npum rau huv, ua ntawd txhaj le nws txhaj tsis dlim. Ces koj muab lub peanut butter tso sab kwv foob tes txawb no, txawb kom pob pob no na, txawb ntawm ntug no, no na, ntawd tes yog tsuag dlaum lug pem no tes dlaum no tes qab nkaus no tes tshwm plawg no tes ub qab qab ntawd tshwm plawg ncab nkawd plib paub tas huv tau. Saib, saib hmo no puas mag na, mag kuv mam coj lug xauj.